Komið heil og sæl og verið velkomin í föstudagsþáttinn. Í dag ætlum við að fjalla ýmislegt að venju, hvort sem það nú harmoníkuleikur, við fáum líka Eyjólf Kristjánsson til okkar og ýmislegt fleira, en við ætlum að byrja á því að tala það sem talið einstakt póstkortasafn, Jón. Segðu okkur nú frá þessu póstkortasafni. Já, þetta eru 500 póstkort, eða þar bil, frá Akureyri og nágrenni sem Þórhallur Ottesen hefur safnað. Þórhallur kom hér og opnaði sýninguna fyrir, í byrjun þessa mánaðar. Hún stendur út þennan mánuð, þannig að Akureyringar eiga enn þess kost að koma á bókasafnið og skoða. Og sem reyndar bara mjög hrósvert af hálfu bókasafnsins að standa fyrir svona sýningum með reglulegu millibili og svona frábærum eins og slæðast inn. Þannig að þarna eigum við rúma viku eftir enn fyrir einhverjum í upphafi þessa mánaðar þegar Þórhallur kom nú og opnaði sýninguna og sagði frá kortunum og því líkt. Að þá var því haldið fram að hann væri búinn að safna í 50 ár eða þar bil, sem hann reyndi að neitaði því að hann er 59 módel. En hann er örugglega búinn að safna í 40 ár. Já. Og eftir það liggja 500 kort það bil sem er algjörlega einstakt. Þetta er ábyggilega eina svona safnið í heiminum. Þetta eru 500 kort frá Akureyri eingöngu og næsta nágrenni. Og ég veit ekki nema eitt annað verulega stórt safn Akureyrarkorta og það nær ekki þessari tölu. Hver eru svona menningarverðmætin við þetta? Og þá er ég ekki að meina í krónum og aurum heldur svona. Þau eru í krónum og aurum. Það má reynda að skjóta því inn sem er svolítið áhyggjuefni að þú minnist á krónur og aura, að hann vill fara að selja. Hann er æstur safnari, Þórhallur, Akureyringur í húð og hár og núna þá vill hann fara að einbeita sér öðru og þótt ég sé nú ekkert að agitera fyrir hann, þá ætla ég nú samt að minnast á það því ég hef svolítið áhyggjur af þessu. Hann ætlar að selja safnið og ef enginn hér Akureyringur kaupir þá fer þetta væntanlega á uppboð í Danmörku sem væri mjög sárt að sjá á eftir 40 ára starfi fara þangað því þá hver veit hvað verður. Og ég er svona að vonast til að nú stigi einhver göfuglindur fjáður maður fram og kaupi safnið og gefi jafnvel minjasafninu eitthvað í tengd sem væri náttúrulega afskaplega viðeigandi. En allavega þetta eru mínar áhyggjur í sambandi við þetta. Hann setur þetta upp núna og svo ætlar hann að reyna að selja. Þannig að ég vildi undirstrika þetta en hvað varðar menningarþáttinn þá er hann ótrúlegur. Í fyrsta lagi þá hafði engin hugmynd að það væru til svona mörg Akureyrarkort. Hann er með eitthvað það bil 500. Hörður Geirsson inn á minjasafni sem er nú að verða okkar helsti fræðingur ásamt Ingu Láru á þjóðminjasafni í póstkortum og póstkortasögu. Hann er núna að setja upp gagnagrunn yfir öll póstkort Akureyrar og ótrúlegt nokk hann er komið með það bil 200 til viðbótar við þessi 500 sem Þórhallur með. Þannig að þetta kemur mjög óvart. En hvað póstkortabrjálað er þetta? Var verið að framleiða svona mikið af póstkortum? Já, svo er það í annan stað að það kemur í ljós núna. Reyndar er ég nú nýbyrjar að kynna mér söguna en mér virðist þó að Þórhallur sé að breyta henni. Hann á kort sem er sýnist okkur allavega, stimplað 1896 eða þar bil á baki sem er einhverjum árum eldra en þau elstu póstkort sem við vissum áður. Þannig að hann er að breyta sögunni Þórhallur með þessu en þegar Hörður hefur verið að safna og flokka að þá kemur í ljós að þetta eru aldamótin, þá hefur þetta líklega byrjað 1900 og byrjar hér á Akureyri og í Reykjavík sama ár, en það er svo undarlegt og þetta var Hörður að átta sig á að fyrstu póstkortin með Akureyrarmyndum sem eru myndir sem Anna Sjött tók, þau eru tekin, prentuð og gefin út einhvers staðar í útlandi við höldum af Norðmönnum. Þarna kemur tengingin aftur að það er svo einkennilegt að Akureyri í kringum 1900 var í betri samskiptatengslum við útlönd en Akureyri er í dag ef við tökum frá síma og það sem gerist á
á netinu. Ferðalög, ef ég vildi fara til útlanda í kringum 1900, beint frá Akureyri, þá var það miklu auðveldara en það er í dag. Þessi Norðmaður sem hefur tekið myndir af Önnuðsjöt og gefið út sem póstkort, hann var með Norðmennina í huga sem fóru hér á milli, voru að veiða síld og þvíumlíkt og þessi ferðalög, þar að tengingin hún var á þessu tíma aðallega yfir sumari, svo láta niður yfir veturinn, eins og að gerist reyndar í dag líka. Ennþá, já. Þannig að Norðmaðurinn, hann gefur út þessi kort, við höldum að þetta hafi verið Norðmaður, væntanlega til þess að Norðmenninni sem voru hér að veiðum hefðu eitthvað til að kaupa fallegt, skrifa aftan og senda heim. Þannig að það er Norðmaður og annað sutt sem byrja 1900. Elsta póstkortið er reyndar, þetta er nefnilega svolítið flókið stundum því að hvað er póstkort og hvað er ekki póstkort. Það er til póstkort af manni á göngu í Reykjavíkurborg 1898. En við vitum ekki hvort að það er bara eitt kort sem einhver einstaklingur hefur gert eða 10, eitthvað örfá, sem er mjög líklegt. Og þá vaknar spurningi, er það póstkort? Það er, safnararnir, þeir vil ekki horfa á svoleiðis, því að það er ekki hægt að safna korti sem bara er til eitt eintak af. Þannig að það eru þarna 2 kort sem eru fyrir 1900, síðan byrjar þetta árið 1900 af töluverðum krafti, síðan kemur Hallgrímur, okkar Einarsson, inn með 2 seríur, 1902 og 4. Og eftir það, verður þetta alveg óstöðvandi og það er svo ótrúlegt, hreint lygilegt raunar að Inga Lára, ég vona hún sé ekki að horfa á það til, að hún heldur í fram að einhver þessara korta hafi verið prentuð í 90.000 eintaka upplagi. 90.000? 90.000, hvað voru við? 120.000 eitthvað. Nákvæmlega. Þannig að ég náttúrulega trúi þess ekki, Nei. En hafi upplögin verið eitthvað í þessum dúr, þá er þetta náttúrulega alveg lygilegt. En þú ert með nokkur á það við hliðina þér. Hvað getur þú sagt mér um það? Já, ég greip hérna með 3 kort. Það er... Er skrifað á þau öll? Eða eru þau sum? Nei, sum eru send og önnur ekki. Það er eitt að hér á Akureyri er mikill safnari og ljósmyndari, Palli Páls, og við göngumst oft með það að ég safna framhliðinni og hann afturhliðinni. Já. Hann er í Kristjáni 9. og stimplunum, en ég vil myndina. Já. En hins vegar óneitanlega, þá er það alveg rétt hjá honum að hafi korti verið send og sé með texta, jafnvel frímerki, að þá er það merkilega. Já, maður vil, hvað stendur á þessum kortum? Er þetta bara eitthvað? Þetta eru yfirleitt bara stuttar kveðjur, þetta er nú eiginlega bara afmáð, en yfirleitt er þetta bara hæ og bæ. Með undantekningum, ég á til dæmis kort frá honum Jóhannesi á Borg, sem er send, það er mynd af honum, kallinum, og það er póstað 1906 og þar er hann að skrifa mjög þétt og mjög mikinn texta á svona kort, er að segja frá hvað hann hefur verið að glíma og hann stefni á Ólympíuleika og hvort að þú vilji nú ekki koma með, spyr hann viðtakandann. Og þannig að það er, en yfirleitt, að þá er þetta bara gleðileg jól, meður að hafa það gott og mér líður vel. Allt í góðu. Allt í góði, ok, bæ. Já, akkurat. En þessar myndir sem eru á kortunum, hvað erum við að sjá þarna? Hérna erum við að sjá konunginn, Friðrik VIII, þegar hann kom til Akureyrar 1907 og það er skemmtilegt með þessi kort, konungskomukortin sem ég er reyndar að safna, ég er að safna þeim, munið það, að þau eru ýmist merkt 1907 eða 1908. Menn hafa ekki verið alveg klára á ártalinu, svo er það svo skemmtilegt að þú spurður um bakhliðina að sumkortin það stendur á þeim gleðileg jól. Það er til alveg eins kort, myndin svo sama, nema gleðileg jól á öðru. Þannig menn hafa verið að smá breyta þeim svona eftir tilganginum. Já, ná meir út úr þeim. Ná meir út úr þeim og þetta kort, það er til annað sem er tekið bara 5 sekúndum síðar sem Hörður áttaði sig á, Geirsson inn á minjasafni, hann er svo helvítur glöggur á myndir og það sagði honum leið að ljósmyndararnir hefðu verið 2. Það hefði verið Hallgrímur og svo hefði ábyggilega komið einhver með kónginum. En það er svo skemmtilegt að kóngskortið danska, sem danski
ljósmyndarinn tók, að á því tölvöru texti á íslensku, þannig að þeir lögðu sig fram. Og af því að ég hélt nú áfram með kónginn að sko bærinn, hann fór alveg á annan endan, gjörsamlega. Það var von á kóngi, þannig að það röku allir til og skreittu, dróu upp fána og eins og sést hér á gamla apótekinu, sem nú búið að gera upp og gera virkilega fínt. Mjög. Að menn voru að skreita húsin með alls konar limi og laufi. Þetta var stórkostlega fallegur svona myndaáfangi í sögu bæjarins þegar kóngurinn kom, því að það til svona myndir af húsum inn allt Hafnarstræti og Aðalstræti, svona í laufskrúði, virkilega fallegt. Yndislegt, þá held ég að við séum bara, vorst megin enn kannski? Já, ég ætlaði bara, það var, af því að þetta svo merkileg mynd, hún af Goðafossi við Akureyrarbergið sem 1915. Ég held að þetta sé önnur af 2 myndum sem til af skipinu. Skipstjórinn var Akureyringur, ættaður innan úr Gili. Hann tók á móti skipinu og síðan haustið þá fórst það við Vestfirði. Þannig að þetta kort alveg einstakt og þeir hjá Eimskipafélaginu, ef þeir eru að horfa á mig, að þá held ég að séu búin að týna hinni myndinni sem til af skipinu. Takk fyrir komuna og við hvetjum þetta bara alla til þess að kíkja við á Amtsbókasafninu á Akureyri en við höldum áfram hérna í föstudagsþættinum eftir augnablik.